Hĭn kâo ăt mơi bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang, kơ găp djuê anei pô anak jih jang Dega drei, hlăm dôk hlăm čar găp djuê, bi kăk kơ phung đăo drei. Snăn ta lu, ta thâo hluh, thâo săng ôh, ta anei hĭn. Snăn, anei hĭn drei čiăng mâo mơ̆n klei hriăm ƀiă hlăm klei Aê Diê blŭ, snăn, sĭt nik amâo nŭm năp ôh, ƀiădah kâo kơ pap, Aê Diê brei drei ăt dlăng, dlăng dơ̆ng, snăn. Hlăm klei Aê Diê blŭ anei, ñu mâo hlăm dôk, hlăm hdruôm hră Mathiơ, kdrêč 1, êlan 22 anei, êlan 22 anei, ñu blŭ kơ klei Khua Yang Yêsu. Si ngă arăng pia Khua Yang Yêsu. Si ngă anăn ñu, dôk arăng pia anăn ñu. Snăn, anăn tơdah drei thâo klă kơ Khua Yang Yêsu, Anak Aê Diê. Sĭt nik drei amâo ƀu dưi ngă soh, drei kăn dưi msĕ si ngă srei dih anei lei. Sĭt mâo klei blŭ ƀiă ƀiă, klei ngă čăt čăt, leh lŭng ta hlăm kđeh hră anei. Snăn. Snăn pia Yuăn pia là danh hiệu Chúa Giêsu Christ có nghĩa là gì? Snăn. Snăn kơ si anăn Khua Yang Yêsu Krist, anăn dôk arăng čiăng lač kơ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Snăn msĕ si Yêsu Krist anei jing là pô bi mtlaih drei. Pô bi mtlaih drei, wăt hlăm ngăt hlăm kđeh drei. Snăn. Ñu yơh jing anăn pô bi mtlaih drei. Yêsu anei jing anăn pô bi mtlaih drei. Snăn. Anei pia msĕ si Krist, čiăng lač Krist, ênuk đưm đă ară hlâo dih, dôk hĭn phung ngă mtao ƀiădah chủ tịch, ƀiădah djăp mta ară klei, tổng thống, snăn. Ƀiădah arăng mâo klei trôč êa prăk. Ñu, msĕ si ênuk đưm phŭn dô dih. Ară hĭn Khua Yang Yêsu Krist, Krist, kơ pia leh, klei arăng trôč êa prăk ñu jing mtao. Mtao jih jang mtao, yang jih jang yang, khua jih jang khua. Snăn. Snăn msĕ si klei Khua Yang Yêsu Krist anei, Krist anei, jing Krist anei, jing Yuăn pia Krist là có nghĩa gì? Krist là tức là Đấng xức dầu. Snăn, Krist là xức dầu. Anăn ñu jing mtao sĭt. Hlăm adiê ti dlông. Leh anăn ñu yơh pô kiă kriê bi dlăng hlăm jih jang phung đăo drei. Snăn phung đăo drei. Ară hĭn boh lăn ala anei ñu mâo lu mtao, lu khua, lu anăn. Ƀiădah Khua Yang Yêsu Krist là ñu pia mtao jih jang mtao, yang jih jang yang, khua jih jang khua. Anăn anăn Khua Yang Yêsu Krist anei, ñu mâo mơ̆ng sui leh. Ƀu djŏ ñu mâo mrâo anei ôh, arăng hưn Khua Yang Yêsu anei. Dơ̆ng mơ̆ng klei bi mguôp êđăp, leh anăn truh klei bi mguôp mrâo, klei bi sĭt ñu. Drei ƀuh leh Khua Yang Yêsu, ñu dôk hdĭp ti lăn ala anei, ênuk đưm đă ară hlâo. Snăn, klei ñu amâo ngă soh sa mta ôh, leh ñu bi sĭt jih klei mơ̆ng Aê Diê Ama, pô tiŏ hriê ñu, leh anăn klei arăng čih, klei yăl dliê. Lu ară klei arăng čih, klei yăl dliê. Khua, phung mtao. Ƀiădah leh arăng mưč, leh arăng kkiêng, leh ñu ngă bruă, arăng čih ñu. Ƀiădah bi Khua Yang Yêsu anei, arăng čih mơ̆ng êlâo leh. Mơ̆ng mâo klei msĕ si Aê Diê suôt Êwa Ađam anăn. Anak mniê anăn mơh srăng kăm pô ŏng, ŏng srăng kĕ pô jăn ñu. Anăn msĕ si Khua Yang Yêsu Krist anei jing phŭn kơ klei yăl dliê. Snăn. Msĕ si Yuăn pia là Chúa Giêsu là trung tâm của lịch sử. Snăn. Ñu yơh jing trung tâm lịch sử. Là anăn ñu mơh, là hruê ñu mơh, thŭn ñu mơh, drei dôk djă, drei dôk yua ară anei hĭn. Msĕ si thŭn 2024 ară anei. Anăn Khua Yang Yêsu. Anăn Khua Yang anăn ñu anei, yuôm bhăn êdimima. Yuôm bhăn êdimima. Ñu jing Yêsu Krist, ñu jing pô bi mtlaih kơ jih jang mnuih, hlei pô đăo ñu. Ñu jing pô bi mtlaih, jing mtao. Kơ jih jang mtao, khua jing, tức là mtao pô bi mtlaih. Kơ hĭn lu phung mtao ti lăn ala anei amâo mâo dưi bi mtlaih ôh. Knŏng Khua Yang Yêsu Krist anei yơh dưi bi mtlaih. Snăn. Snăn hlâo ñu čih Đawit si ngă. Ñu plưn jih, ya mta klei srăng truh, klei srăng hriê dơ̆ng. Snăn klei yang srăng hriê. Snăn msĕ si Khua Yang Yêsu Krist anei. Anăn ñu, ñu yơh bi ala Aê Diê hŏng mnuih, hŏng mnuih ñu bi grăng, ñu jing tơkrah. Tức là amâo lŏ pô anăn kăn ôh, tức là Yêsu Krist anei dôk tơkrah Aê Diê hŏng mnuih. Tui si ñu čih hlăm hdruôm hră 1 Timôthê kdrêč 2 leh 5 anăn. Snăn, anăn tơdah drei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist, đăo kơ anôk Anak Aê Diê, drei pia klei mrâo mrang jăk anei. Hŏng jih ai tiê, hŏng jih klei mĭn, hŏng jih klei ktang drei, drei jao jih klei hdĭp drei kơ ñu. Ya mta dôk dô drei mâo, ya lŏ hlang, ta gơ̆ đen drei ƀuăn, drei myơr kơ ñu. Klei myơr anăn, ñu amâo mâo luč ôh, tơdah drei myơr hŏng klei kmah, klei jăk, drei thâo klă kơ Khua Yang Yêsu Krist, pô jing Khua drei. Anei, Yang Yêsu Krist, drei mă tŭ Khua Yang Yêsu hlăm ai tiê drei. Ñu jing Khua drei, gai drei, msĕ si nao wah lač. Snăn. Snăn msĕ si ti lăn ala anei, ya ngă. Leh hĭn mnuih lu mta, klei drei čŭt hơô ñu ka djŏ ôh. Ya ngă anăn. Ƀiădah anei Khua Yang Aê Diê ñu lač. Jih jang knuih drei lui jih knuih hđăp kăp mniê mrâo. Anăn drei hơô knuih Aê Diê. Tui si klei mĭn Aê Diê. Ênuk phŭn dô dih, Êwa Ađam ñu sĭt ao hŏng hla hra. Ao anăn, leh anăn amâo pioh kơ ñu ôh si ôh, ƀiădah Aê Diê mkra kơ ñu čô sa blah, kơ êkei sa blah, mniê sa blah, tức là Ađam sa blah, kơ Êwa sa blah, Aê Diê pô mkra. Anăn msĕ si ao knuih hơô, jing knuih Aê Diê. Anăn hĭn tơdah drei jing leh, jing anak čô Aê Diê, drei jing phung đăo, drei hơô knuih Aê Diê. Drei đăm hơô ôh knuih drei pô. Drei phải mâo klei khưt sat kơ klei blŭ, drei hĭn lu dĭng buăl Aê Diê sĭt mâo. Khua pô mtô, pô mtô, khua sang yang, kiă djăp, djăp hdruôm hră klei blŭ, leh anăn msĕ si bi găn hĭ, kơ ti êlan drei nao êlan soh. Êlan nao êlan soh. Čiăng kơ drei nao êbat êlan djŏ. Drei amâo lăn kă lăn kŏn ôh. Ti lăn ala anei, knŏng Khua Yang Yêsu Krist jing mtao drei, Khua drei. Anăn ñu pia klei bi knăl anăn Khua Yang Yêsu, pô bi mtlaih drei. Yuăn pia danh hiệu Chúa Giêsu có nghĩa gì? Danh hiệu Chúa Giêsu là chủ thể, là Chúa Giêsu là chủ thể, là cứu nhân loại. Snăn, Khua Yang Yêsu pô bi mtlaih drei. Khua Yang Yêsu jing Khua drei. Snăn kâo ăt mĭn ñu jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang drei hmư̆, lăn wang anei, lăn mrâo, ti mrâo anei, drei srăng mâo klei bi mtlaih, kâo čih tăp anăn. Amen.